Ke a le dumedisa babui ba Mohaladitwe Broadcasting, Mohaladitwe Radio and Mohaladitwe TV. Re le botsamaisi ba station sena kapa bohasi bona ba Mohaladitwe Broadcasting, re le tsebisa hore re tlo ba le diphethoho tse itseng mananeong a rona. Mme mananeo a rona a tshwanang le lane leo re neng re le etsetsa lona la Free State Got Talent le Moya wa Kgwebo le a mang a matjha a tla a kena tshebetsong. Re tlo ba le mananeo ao a rona a tla kena tshebetsong, mme le Mohaladitwe Record Label le yona ke a tshepa maqalong a selemo sena kapa ho ya mafelong a teng, re tla ba le Mohaladitwe Record Label e se bile e sebetsa. Ke rata ho leboha haholo batshehetsi ba Mohaladitwe Broadcasting, batshehetsi ba Mohaladitwe FM. Ke kopa re subscribe-eng haholo.